Yn anffodus, yr ateb yw na. Oni bai bod ti'n gallu neidio'n gyflymach nag wyt ti'n cwmpo, a dyw hwnna ddim yn bosib. Mewn adeilad o 150 metr o uchder, fydde ti'n bwrw'r llawr a'r gyflymdra o jyst dan 90 milltir yr awr. Mae athletwr cyffredin yn gallu neidio'r gyflymdra o tua 5 milltir yr awr. Felly bydde hyd yn oed LeBron James yn bwrw'r llawr a'r gyflymdra o dros 80 milltir yr awr. I ddweud y gwir, y peth gorau i'w wneud yw gorwedd lawr yn y lifft mwyn gwasgaru effaith y gwrthdrawiad dros gymaint o dy gorff a phosib. Ond falle bod defnyddio'r grisiau yn haws.